Promesanan na esnan deskurashá. Angelnan ta semper presente kaminda tin mester di nan mas tantu. Esnan ku tin e batayanan di mas duru ku e ami pa bringa, kende nan ambiente ta mas deskurashá. Den e eksperensia di tur ta bini un tempu di gran desepshon i deskurashamentu kompletu. Dianan ora tristesa ta e porshon, i ta duru pa kere ku Dios te ainda ta e benefaktor kariñoso di su yunan nasé na tera. Dianan ora problemanan ta tormentá e alma, te ku morto ta parse mas preferabel ku bida. Ta na e momentu ei ku hopi hende ta pèrdè nan gara na Dios i ta wòrdu hibá den e sklabitut di duda, e koutiverio di inkredulidat. Si nos por a diserní ku komprendementu spiritual na e momentunan asina ei e nifikashon di Dios su providensianan, nos lo mira angelnan buskando pa salba nos for di nos mes, luchando pa planta nos pia riba un fundeshi mas firme ku e serunan eterno, i fe nobo, bida nobo lo bin den eksistensia. Ora nos gara ku fe na su forsa, e lo kambia, maraviyosamente kambia, e futuro di mas deskurashá i sin speransa. Ta e trabou di Satanas pa deskurashá e alma. Ta e trabou di Kristu pa inspirá ku fe i speransa. Ta difísil pa ehersé un fe bibu ora nos ta den skuridat i deskurashá. Pero esaki, for di tur e otronan, ta presis e momentu ora nos tin ku ehersé fe. Ora nos siña di kana pa medio di fe i no pa medio di emoshon, nos lo haña yudansa for di Dios nèt ora nos tin mester di dje, i su pas lo bin den nos kurason. Ta un parti di Dios su plan pa duna nos, den kontesta na e orashon di fe, e kos ku e lo no duna si nos no a puntra asina ei. Satanas ta kla pa hòrta kita e siguransianan bendishoná di Dios. E ta deseá pa kita tur rayo di speransa i tur rayo di flus for di e alma. Pero abo no mester permití pa e hasi esaki. Ehersé fe, bringa e bon bataya di fe, lucha ku e dudanan aki, hasi bo mes konosí ku e promesanan. Na lugá di pensa riba bo deskurashamentunan, pensa riba e poder ku bo por eksigí den e nòmber di Kristu. Laga nos tin speransa i tin kurashi. Desanimashon den Dios su servisio ta pekaminoso i irazonabel. E konosé tur nos nesesidatnan. Na e omnipotensia di e Rei di reinan, nos Dios ku ta wardadó di aliansa, ta uni e suavedat i kuido di un pastor kariñoso. Su poder ta apsoluto, i e ta e promesa di e kumplimentu sigur di su promesanan na tur esnan ku ta konfia den dje. E tin medionan pa e kitamentu di tur difikultat, ku esnan ku ta sirbié i ta respetá e medionan ku e ta usa por wòrdu sostené. Su amor ta mas ariba ku tur otro amor manera e shelunan ta riba di tera. E ta kuida su yunan ku un amor ku no por wòrdu midí i ku ta eterno. Tin par ku semper ta wak na e karakterístikanan ofensivo i ku ta deskurashá, i p'esei deskurashamentu ta alkansá nan. Nan ta lubidá ku e universo di shelu ta wardando pa hasi nan agensianan di bendishon pa e mundu, i ku Señor Hesus ta un magazina ku nunka no ta faya, for di kual hende humano por saka forsa i kurashi. No tin mester di desanimashon i miedu. Dios stima su yunan, i e ta anhelá pa mira nan vense e deskurashamentunan ku kual Satanas lo por dominá nan. No duna inkredulidat chèns. No hasi bo difikultatnan mas grandi. Kòrda e amor i poder ku Dios a mustra den tempunan pasado. Na tur ku ta buskando pa sinti e man di Dios ku ta guia, e momentu mas grandi di deskurashamentu ta e momentu ku yudansa divino ta mas serka. Nos no mester tene nos mes registro di nos pruebanan i difikultatnan, pena i tristesanan. Tur e kosnan aki ta skibí den e bukinan, i shelu lo perkurá pa nan. Den e ora di gran nesesidat, ora ku deskurashamentu ta asina inmenso pa e alma, ta na e ora ei ku e wowo atento di Hesus ta mira ku nos mester di su yudansa. E ora di hende su nesesidat ta e ora di Dios su oportunidat. E ta mira nos peligernan i ta provevé yudansa pa nos. Niun hende no mester abandoná nan mes na deskurashamentu i desesperashon. Tin speransa pa bo den Kristu. Dios no ta bisa nos vense den nos mes forsa. E ta puntra nos pa bini mas serka di su banda. Kualkier difikultat ku nos ta trahando bou di dje ku ta pisa hopi riba nos alma i kurpa, e ta warda pa hasi nos liber.